Мин Удина Мария Михайловна Максим Николаевич Сибиряков аатынан Сэргэ Бэс оскуолатын музыка, төрүт культура учуутала буолабын. Ону таһынан оскуолаҕа киириэн иннинээҕи оҕолорго музыкальнай салайааччынан үлэлиибин. 1985 сыллаахха иккис нүөмэрдээх педучилище музыкальнай отделениетын бүтэрэн Амма улууһугар ананан кэлбитим. Амма улууһугар Алтан нэһилиэгэр Кэскил детсадка музыкальнай салайааччынан, ону таһынан оскуолаҕа музыка учууталынан үлэбин саҕалаабытым. Үлэм таһынан олохтоох культура киинэ тэрийбит агитбригадатын чилиэнэ этим. Агитбригадабытыгар фермалары, чугас нэһилиэктэри кэрийэн үлэһит туруу дьону хоһуйарбыт, ыллыырбыт. Ону таһынан вокально-инструментальнай ансамбль солистката этим. Ол курдук үлэлии сылдьан 1987 сыллаахха Алтан олохтоох уолугар Удин Филипп Филипповичка кэргэн тахсан ыал буолбутум. Онтон 1995 сыллаахха Сэргэ Бэскэ көһөн кэлбиппит. Оскуолаҕа музыка уонна төрүт культура учууталынан үлэлээн барбытым. 2014 сыл Москваттан кэлбит композитор, пианист, электроннай музыка пропагандиһа Игорь Михайлович Красильников курсугар үөрэнэн, ол түмүгүнэн бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев «Музыка барыбытыгар» бырайыагар Биһиги оскуола 2014 сылтан кыттыспыта. Бырайыак сүрүн идеята оҕону музыка кэрэ эйгэтигэр киллэрии, дьоҕурун сайыннарыы, музыка араас инструменнарын билиһиннэрии, оонньуурга үөрэтии буолар. Инструменнарбын оскуолам администрацията, үөрэх министерствота, төрөппүттэр хааччыйбыттара. Билиҥҥи домисолька кружокпар 12 оҕо сылдьар. Араас кружоктарга ситиһиилээхтик кыттабыт. Музыка, төрүт культура предметтэргэ улуус, республика олимпиадаларыгар кыттан бириистээх миэстэлэргэ тиксэбит. Биһиги дьиэ кэргэн түөрт оҕолонон, сэттэ сиэннэнэн Дьиэ туттан, сэргэ бэс хабайа хабат тотугар быр-бааччы олоробут. Үлэлээбит кэмнэрбэр кылаас салайааччытынан эмиэ үлэлээбитим, алта выпустаахпын. Конкурска кыттыыбыт 1996 сылтан нэһилиэк иһинэн ыытыллар «Көмүс куоласчаан» конкурстан саҕаламмыта, онтон сиэттэрэн «Полярная звезда» курдук Онтон да атын улахан конкурстарга кыттан элбэх ситиһиилэр кэлбиттэрэ, кэлэллэр. Онон «Көмүс куоласчаан» конкурс элбэх оҕону кынаттаабыта биллэр. 2017 сыллаахха республикаҕа бастакы саха тылын литературатын төрүт культура учууталларыгар ыытыллыбыт бастакы сийиэскэ кыттыыны ылар чиэскэ тиксибитим. Онно төрүт культура предметигэр учебник суоҕун туһунан төгүрүк остуолга этии киллэрэн тыл эппитим, билигин бары кылаастар учебниктаахтарыгар кыттыгастаах курдук сананабын. Эмиэ 2017 сыл музыка «Музыка для всех, рисуем все» бастакы форумҥа улуустан соҕотоҕун кыттар чиэскэ тиксибитим. Уонна маннык диэн этиэхпин баҕарабын: учуутал диэн профессия буолбатах, бу киһи дууһатын туруга буолар. Ил Түмэн депутата, экономическай наука доктора, профессор Федот Тумусов 1996 сыллаахха 2001 сылларга ыыппыт республиканскай конкурс «Учитель ученических признаний» Оскуолатааҕы этаабын икки төгүллээн оҕолор билиниилэрин ылбытым. Бу буолар учууталга саамай улахан наҕараада. Төрдүс кылааска үөрэнэ сырыттахпытына сочинение суруйтарбыттара. Ким буолуоххун баҕараҕын диэн. Онно музыка учуутала буолуохпун, то есть оччолорго ырыа учуутала буолуохпун баҕарабын диэн суруйбуппун өйдүүбүн. Ол баҕам туолан бу музыка учуутала буола сырыттаҕым.